Nelitum thom mate ketong nangpo jo. To aphrangsi pini APHLC mega rally along nangkachetongdun ilitum APHLC a-candidate akehai J I Kathar pen kechenglo. I also would like to highly acknowledge the presence of ex-MAC Mister Daniel Langthasa pen kechenglo, dak nangkachetongdun kaprek kaprek akhei pen মোৰ মৰমৰ ডিমাচা সম্প্ৰদায়ৰ পৰা অহা আৰু অসমীয়া সম্প্ৰদায়ৰ পৰা অহা গাৰো, তিৱা, বড়ো বা অন্য জনজাতি সম্প্ৰদায়ৰ পৰা অহা ৰাইজ pen pini dak kachetong, neli ning kachethe Karbi Anglong arat kedo-an aphan aphrangsi ning aklong pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Si don atum, apor ke en-o-un'elo pulo, lasi neli thihek pen than nangkokpo. Election puke lake ron kachedan apor. Hako ahut ason ron kachedan kali, chir nok losai ingnar kapangpong apor kali. Non ke iri munjong, iri munjong pen kachepherang apor, ron kehai ke joipik. Nangli iri munjong abang komatsi kechok, komatsi kechokche la jong theklo pulotangte ron kehailo. Nangli iri munjong jongsi jong thekthe pulotangte dak helo kelang adim lo. Karbi Anglong arlo ningkan 70 sose ilitum akechokche abangphu, akechokche aparty aphan kejong apot loksi ilitum ke apuan akesung angdeng nangkele nanglo. Si neli amun piki puji pu abang ke aphrangsi ilitum party along pangbar nang. Karbi Anglong arlo vote kejok joinailo. Nangli jongsi Karbi Anglong arlo kechek kebe, bang kona mana aso angtan pen kevang atum aphan longle phelang nangpacheraidun nang, boreng abasai nangpacheraidun nang, piso someta pe-en nang, gari motor nangpavekdun nang, pirthe nangpacheraidun nang, dak kechek kebe atum aphan nangpacheraidun nang pulotangte vote kejok athai dopik. BJP ta do, Congress ta do, Aam Aadmi Party ta do, dopik lang. Seta jongsi Karbi Anglong arlo pulotangte, Karbi pen kechenglok dak inglong arat atum aphansi longchot nangji pu jongsi matha pulotangte vote kejok athai ke isi vetlo party ke lake APHLC. Lasi vote kejok arni bang jok aphereri, bang jok atherakri. Arnisi vet aporsi nangtum chohanglo, arnisi apor, arnisi. Vote kejok arni ke bang jok ta nangtum ning oi-ri, jok ta hor jungri. Dei, vote kejok arni, arnisi vet, mo vote jok tangte aphi abang ke neli puthot lo abang ke. Komatne kejunji aning hang abang pulotangte lake chingir dalo. Seta vote jokji aphrang ke jok ta hor jungri. Lapen mek-i mai pen vote jokri. Nanglitum vote kejok adim abang chichini pen mene. Nangli hadak lang oi, nangli keber adim abang amen J I Kathar pusi ketok lo ma? Lang pemenon, kalanglo kedi, kalanglo, APHLC lo ma, kalanglo, choklo pu la matha pemesi J I Kathar sir along vote ber phet nangji. Lasi jok ta manghuri, jok ta phereri, pini le kapherelo pulotangte itum kevirlo. Hala, Sholay along di, Sholay along isi dialogue do. जो डर गया, समझो वो मर गया pu. Lasi itum vote kejok, vote kachepherang kaphere, kaphere le itum kevirlo lake. Virte ko itum ke. Lasi jok kaphereri. Lahelo, lapen candidate atum arje pangbar nang. Amarsing Tisso akehai, arnisi het Phelangpi along Karbi Anglong arat aphan reng-ak-ak kapachobai kopilo? Therepo achiklo, March achiklo 7 arni, halabangso arni, Sarthe Phangcho alongle along pen doni donthom kedo a-Bihari atum aphan eviction pen ketharleji pu tharlelo ma? election haihelang, anghoi ingnidundelang, anghoi ingnidunde aphrang pensi Karbi Anglong arat aphan chobai-etlo. Ante mo anghoi along ingnidunde nang chobaibedeji ma? Lake kijutlo don atum. Ilitum a-Kathar sir, alangli sorkar along bore avarsai klemtik ahut, ha Kokrajhar Bodoland along alangli methang asai si klem pame, pini Boro akhei atum ta alangliphan ning kachingsam do. Along kaprek kaprek a-district along tame, alangli sai keklem dam along an tame, angthek keme si paklang. Lasi Karbi Anglong arat sitame, pini MP arje putangte kachedanji ke Amarsing Tisso lapen ilitum akehai J I Kathar an vetlo, lasi kachobai a-candidate Amarsing Tisso aphan itum khinde phonsi ilitum aphan ahok pen nangkejapon akehai J I Kathar aphan itum vote pinangpo, lahelo. Lapen non kaprek kaprek akhei dokok apot neli asap suret Assamese thekthe he seta la bo jedeng ba peta pasta ningje nangkok ko de, ningkok. Chok ningkok ri de ho. Tadupuri handa pini ilitum ta kachetheklong lapen labangso a-mega rally ilitum kapachun thek apot neli ning theklong khangjang APHLC Youth Wing Secretary ilitum Sersing Bey alanglitum pen japon pen labangso a-rally kapachun thek apot. Lasi neli ahin pen tame, pini nanglitum athengno kejaidunji alamthe do-elo, athema ilitum kadokave ta chinilo, non apor ilitum lam kachethan raji apor ta ilitum chelong-enlo. Kedamtang apor an tame, ilitum asar J I Kathar pensi ilitum aphan aron alam nangthan-etlo. Lapen kachini thuta ilitum along ke, aphai bat pi khangjang non abangke. Non asap o la BJP atum along dolang, latum abangke la bill kelongdunde chet atum dolang. La bill kelong apot tangte, ilitum along kevang-etji aphansi angthek ilitum thekpon longlo. Lapen asap o dothulang, hala self help group atum along, Longhong pen kebai, kopine Sanglinpho pen kebai, halatum abang dolang. Seta self help group atum aphan le piji seta, sarpimar scheme aphan le tangka piji seta, lake central pensi poisa nangpaleji, lake ilitum central tangka si itum longji. Kopine BJP apoisa kali lake. Kali ma kali? Lasi rat atum manghu nangnelo, phere nangnelo, ilitum aphan laso sang la amen nangthanpetji, ration card nangthanpetji, kopine athengpi arong pathilote 10,000 nangpipedetji pu ke lake nangtum phere phera nangne. Phere nangne. Narendra Modi ke lake 10,000 kali, Sanglinpho kali. Inut pen lakh 15 15 nangpi nang chak di. Hala ta longle di tu. Longle ke di. Lakh 15 ni ke tu nangchubai-etlo, 10,000 ke lake thang nang pil ke di. Kali ma de. Lasi ilitum arjudun bom nangnelo. Non kevangji apor abangke ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao lake aparty masi avedetlo kaprek aparty ke. Aparty non kehai vek nangji lake itum ning chetheklong ke lahelo. APHLC aphan vote pi pen kapahai lahelo itum kachini. Jongsi kedamtang apor ahut jongsi ilitum Congress aphan, kopine BJP aphan jongsi ilitum vote jokbom lang pulo tangte, lake ilitum aphan nangkapachubai ansi ilitum ningkan 5, ningkan 5 ilitum dambompo. Lasi non ilitum apor ene pin pen election non ilitum chiklo jon ta avelo, la chiklo jon angbong ilitum asar J I Kathar pen chenglo, Central Committee abitung do-an, LAC abitung do-an, lapen CC Committee, PS Committee, kadokave ilitum chingrumpet pen, rong rup rat along kedam pen ilitum than nangpo je, ilitum jongsi sar J I Kathar aphan pahai thekthe pulo tangte, ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao kemang ke lake itum chunundet kangjang. Lasi apor ene nelo, neli ahin pen tame kethan dunji ason do-elo, nanglitum aphan kachiningri pajutsi ke lahenlo. Jongsi nanglitum non kevangji MP election ahut jongsi ilitum J I sir haivek nangpo pulo tangte, pini labangso mega rally tangdet aphi tame, nanglitum hem kachedam kele pen, nanglitum APHLC, ilitum asar J I aphan kapahaiji aphan nanglitum methang methang asai klempo pusi neli ningthelo. Kadokave ta klempo kali? Kadokave ta klempo ma? Nelitum asar J I Kathar pahai vek nama? APHLC pahai nama? Tribal unity pangtang nama? Lalo, lasi neli lam jai pading-olo, ilitum adom. Arong helo itum ahemphu lo. Lake neli lake pu kali dei. The constitutions of the Indian says that the constitution is the supreme law of the land. Alam abang ke itum chini nangji. Lahelo apotsi labangso arong si ilitum ahemphu lo apotsi. Ladak ilitum kadokave ta longle athaksi ilitum kangnilo apotsi ilitum ahemphu binong lo. Kroipet lo ma laso alam? Lapen isi a-proof nanglitum aphan nangpaklang thupo. Hemprek kipiji aphan tame, lapen ason ason ilitum jakong kelongji aphan tame, Parliament alongsi ilitum aphan Hemprek apharman ta itum chehangpo kali ma kalang? Pini labangso constitution pensi Parliament ta sengdetlo. Article 79 of the Indian Constitution pensi ilitum Parliament aphan ta itum sengdetlo lapensi jakong pidetlo. Tangte ilitum kaphere nangji kopi dolang? Sixth Schedule along pulo, Mohetjon tame ilitum a-speaker pen ta thanlo. Sixth Schedule angdeng pingkoi along ke tribal havar. Tribal havar pulo tangte itumsi ingni thip nangpo. Pini nanglitum kosonsi labangso field along kangni thip ma, lasonsi ingni thip nangpo. APHLC le kehai ma? Ne, ilitum pini nanglitum kangni thip ason thaksi ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao tame ilitum ingni thippo. Lapen non alam chethang plup ilitum dei, BJP atum APHLC asong pen don suri isi sose bebedi. Atum idi kejong ilitum Waling klem bom ahut inut akorte pen birta kelong. La nangtum kroiri APHLC atum. Neli lo tame batai nerkep lo BJP along poho kacharlak dun pusi BJP amonit masi neliphan nangthanlo. Batai nerkep lo pusi alanglitum aphan birta nangpi. Lake ahok alam lo, BJP atumsi BJP aphan poho bang charbak rere. APHLC aphan mate rong aso aphan kepaluji aphan. Dei, lasi itum non ilitum along, ilitum phisar phusar angthon pen itum chethanbom. Itum akhei along ahut isi thom nokbe dolo, Waisong ta dolo, Sir ta dolo. Bong tame non ke alangtum abang avedetlo. Sitame puthot thom nokbe ason, Sir ason, Waisong ason ilitum ajakong kepangtangji aphan ilitum labangso constitution along itum aphan jakong nangpi-etlo. Ning kepiji akam avelo ilitum.